Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq ma-eu de. Iqnan khawfni dzeurlar ngae tiqpov par maeq-eu lof-aer heugar nae par maeq tsaf mawf mir-a de. Muiq-eu garkawv dzeurlar ngae aqjox aqjeq garkawv maeq le aernar, Sanqpaq Yeqsur nae bifpar naeqlaf-eu jeq. Dzeurlar ngae maeq khoer-aq, aqdui naqbar tif aqdui iqbax pyaeq-eu jeq zani, aqdui yadaq paq-aer ghae-eu jeq Sanqpaq Yeqsur nae daq dzeur jir-eu ma laer teumirnae, aqdui-aq iqbax pyaeq-eu jeq za shawr-eu ma. Nyiq tiq tiqjeq Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr aqjeq bifnaeq laf laf aernar, aqdui jawrshar dov jeq zani, yaqkhaer ya jeq baqdanae keuvle-euq shaqzanq nargawr Yeqsur Kali nae pidan zir mae laer. Teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae khawfni, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefnya, laqkhaq caer caer daefnya, nuisar of of-aer daefnya-eu tsawrhaq pyeuflar shawr-eu ma laer maeq ghae mawr de. Arnar smr tmq aqjeq laer maeq nga nar, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr aqjeq bifnaeq laf nga nar, aqdui yawtsaq yawdawr jeq zani, Sanqpaq Yeqsur nae iqbax pidan jir-eu mae laer-euq arlawr. Aqyawf-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer pyeuf-eu mae. Aerlawkhawf, aqyawf nae pidan jir mirnae iqnan aqduimaf-anr muiq-eu yawtsaq yawdawr maeqtsoeq aqduimaf-anr bifpar naeqlaf-euq mae. Aerkhawf, iqbax dawqtawvluf-aq Miqyaer nae aqyawf-anr bipyeuf le jir-euq mae laer heugar nae dawqshaq shaq-euq ma-awr de. Heugar durni-euq iqnan khawf heugar nae par maeq tsaf mawf mir-a. Arlawr, dawqtawvluf nar, siqkawv ya mae. Aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq laf-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur laeqyaq khoertav kamq shir ngae bifpar naeqlaf-eu jeq. Teumirnae-euq iqnan khawfni, heugar nae par maeq tsaf-eu oeqkawv tiqkawv-anr le-anr kar-euq arlawr. Oeqkawv tiqkawv-anr, oeqkawv tiqkawv khoer aqjeq nga aernar, aqdui daef-eu jeq zani Sanqpaq Yeqsur nae shir-eu jeq pidan-euq mae laer. Aqdui mqmaq byav zarzir daef-eu jeq zani Sanqpaq Yeqsur nae shir-eu jeq-anr pidan-eu mae. Aqjeq mawf nga, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ngae nan, shir ngae nan nae-euq aqdui-euq shir-eu paq-aer ghae jeq aqgar shir-euq, aqdui-euq saflar shir-eu jeq, aqdui-euq mqmaq byav zarzir shir-eu jeq aqyawf nae pidan jir mae. Pidan baqdanae aqjeq za laf nar aqduimaf-anr aqyawf daef-eu jeq aqmyan par za laf, aqyawf smq nan smq mir nae ghofdaef lar ngae nan, khoergar deuq-anr aqduimaf jan nar aqyawf lof-aer mqmaq byav zarzir yadaef-eu mae laer-eu, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoer-anr maqmawr khawf, aqdui Yeqsur-anr mawrluf ma. Aqyawf-anr mqtav khaer-eu lafov uicuiv taqnyir-euq taefmae. Aqyawf kamq shir-euq mirnae, tsawrmyanr yawmuiq hawr-eu yawshaef khanqsaer shuir-euq khof lof-aer aqyawf-anr bikhof mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqyawf tsawrhaq dawqtawvluf gharduq shirdan-euq mae. Hawsher, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf gharduq shirdan-eu mae laer. Iqnan Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq shirdan khoer aqdui-euq bym byav-eu nya-eu mirnae maqngeur-a. Ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae mirnae maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq nuighoer nuigaq baqdanae-euq aqdui gharduq aqyawf lafyaq khoertav kamq shirdan-eu mae. Kamq shir khoer-aq shir-eu laer ngae tiqjeq-aq, shir-eu smr jeq jav mae. Naqba taef-aq saflar paw shir-eu jeq. Aqmyani shir laf, Aqdaq hawr Erbav Miqyaer dawqma narhaq-aer arsiq pyav dzaq-aer shaw ngae nan, khoerngae nan nae saflar Miqyaer nae-aer ghawq-ir shaw mae. Khoer-aq saflar paw shir-eu jeq. Hawr nae-eu ghawrmawr paw shir-eu jeq. Hmq lawnmr-aq, Kalizaq maqaer, Kalizaq maqaer, yawqghaq navluf tiqpov yapanq-ir mae. Aqjeq mirnae Miqyaer nae mirtsaq saqjaev yur nae taedov laf-eu jeq pyeuf-eu mirnae-eu, teumirnae heu hmq-aq tiqghaq-iq maqcaev dzeur nya arlawr ghawrmawr paw mr-aq. Shir-eu jeq laer nga smr jeq tiqjeq-aq, mqmaq byav zarzir shir-eu jeq. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr kharjan tsawrhaq yawqghaq navluf-aq, naqba tiv-aq saflar paw shir-eu jeq maqpar yadaq-euq mae. Hawr-eu mqmaq byav zarzir shir-eu jeq khawf maqpar yadaq mae. Mqmaq byav zarzir shir-eu jeq heu-aq, siqbuir laerma-anr ir hmq aermawf mae. Iqnan Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq-aq, saflar paw khawf yashir mae. Ghawrmawr paw khawf yashir mae. Mqmaq byav zarzir Miqyaer khaqdar jeq khawf yashir yadaq-euq mae. Arlawr nyir deuq-anr teumirnae-eu iqnan nawr haw ngar shir-eu jeq heu aqjox lawr pyeuf khawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a laer yasiq nya mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqduimaf mqmaq byav zarzir bidaef gharduq, Aqdaq hawr Erbav iqdiq-aer kmr jawr ngae aqyawf iqbax maqmr minav-aer arsiq maqpyav dzaq-aer minav-aer aqyawfnyaf mqmaq byav zarzir daef-eu jeq za mae. Iqnan aqduimaf hawkhof le ngae, ghoeqyar khof-aer ghaq ni dzaeq-eu aqyawf daef-eu arlawr de Aqdaq. Teumirnae hawkhof le ngae, aqyawf muiq-eu guiqlanq, muiq-eu mqmaq byav zarzir daef-eu jeq iqdiq yarkmr-anr mawrlar-eu mae. Teugar durni iqnan Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir le khawfni, aqyawf shirdan-anr aqdui mqmaq byav zarzir daef-eu jeq tiqpov bi bifkhof gharduq, mqmaq byav zarzir daef-eu jeq tiqpov aqduimaf-anr bifkhof gharduq, aqyawf oeka-eu mae laer aertaq mae. Shir-eu jeq heu-aq Aqdaq nae keuvle lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Aqdaq nae mr-euq shir-eu jeq khoer-anr pidan le mae. Pidan le-eu lof-aer iqnan aqdui khawf mqmaq byav zarzir daef-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur mqmaq byav zarzir daef-eu mae. Mqmaq byav zarzir daef-eu jeq khoer aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 51. Ngar nawmaf-anr aqdirma aernaeq nya, ngaq-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqya shir-a laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Hawsher, Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae, ngaq-euq dawq narhaq-eu tsawrhaq, aermawf ngaq-anr hageuf-eu tsawrhaq, ngar jan-eu tsawrhaq maqya shir-a de. Aerkhawf aqjeq za laf, mqmaq byav zarzir daef-eu jeq-anr za mae laer Sanqpaq Yeqsur aernaeq laf-euq mae-awr de. Kov jeq tiqjeq, iqnan aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr aqjeq bifpar naeqlaf ngae nar, aqdui yawshaef khanqsaer lafkhoer yadaef ni, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui shafdawr-eu jeq pidan mae. Aqdui muiq-eu saeqlaef khanqsaer, muiq-eu byacaevni ghae-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer yadzawr ler ni gharduq, Sanqpaq Yeqsur shafdawr paq-aer ghae jeq aqyawf daq dzeur or dzeur jir-euq mae. Maqtaeq 27 yawnyir 35 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr lafyaq khoertav taftaeq ghaq-awr nae, aqyawf-euq maeqtsoeq aqgeu ghaq aqgeu kanr za-eu tsaq nga laer tsaq-awr birgeuf-eu mae. Hawsher, tsaq haw-awr birgeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf nermyawvni yadaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir ngae, aqyawf nermyawvni-euq maeqtsoeq maqdm ni yadaq mae. Aqyawf-anr harmawr-eu tsawrhaq naqzeu zeu mae laer taq mae dzer lafkhoer, aer ngar aer ngar sher, aqcawq-anr cawba nya tsawrhaq, Miqyaer maqaer tsawrhaq, yawqhar yawqha maqcawba nya gar laer bi naq ghaq ni-eu ghaq-euq dzeurlar-eu arhmr aryamq lafkhoer ardanqbae ngae nae aqda hawr iqbax, iqbax mr-eu sanq nar, aqyawfnyaf Miqyaer lafkhoer nae kaq-ir mir nermyawvni jav-eu mae. Dzeurlar-euq iqbax mr mirnae aqyawfnyaf maeqtsoeq maqdm luf-a. Maqdm luf khoer aqjeq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq saeqlaef khanqsaer nae aqyawfnyaf-anr dmq ghaq taq-euq mirnae, aqyawfnyaf iqbax maqmawr-a maqanr-eu mirnae-euq aqyawfnyaf shafdawr jeq maqjav. Aerlawkhawf tiqnan aqyawfnyaf Miqyaer dawq maqnarhaq-aer ngae tiqjawr aqjeq keuvle laf-aer nar, saqdaq-eu aerdawq narhaq-awr keuvni nae arsiq pyavdzaq-eu Miqyaer nae taq pyavdzaq de aer-eu arsiq khoersiq-anr pyavdzaq ngae tiqjawr, aqyawfnyaf khoertav jeq keuvle laf, nermyawv ghae-eu jeq shafdawr jeq tiq ghaq tirghaq arpaf yur nae daeqkaq lar-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer, or, tsawrhaqzaq ghawqshaq shaq ghae nga. Tsawrhaqzaq-euq gharduq, Miqyaer jawrgar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tmq bi dm nyani gharduq, ngar aqyawfmaf-euq gharduq lafyaq khoertav tiqpov par kamq shir ma de laer-euq Sanqpaq Yeqsur lof noeqtsaev-awr nae oe-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf kamq shir-eu gar aqduimaf jan nar, iqnan aqduimaf shafdawr jeq maqjav Miqyaer maeqshi. Aqjeq mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr hawmawr ngae, Miqyaer-anr Sanqpaq Yeqsur jan nga teughaq, ngaq-euq zaq pyeuflar shaw nga, Sanqpaq Yeqsur hageuf shaw nga nar, aqdui Miqyaer maeqshi guiqlanq sharler nya-eu ma. Dzeurlar-eu arhmr lafkhoer Miqyaer dawqma sarjax yaw oer lafkhoer, Miqyaer-euq muiqdui shawr duidui arlawr aqsur ghaq le-eu gar nya nar, pirma tiq ghaq taef-aer parle-anr khawf yawqha gharduq yawqha iqbax yasar pyaeq pyaeq ya le-anr mae, diqzaq lawrlawr ya le-anr mae. Khoernav maqtser iqnan-aq Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf nae lawrdan jir mirnae, aqdui hawr-eu Miqyaer yawkaq kuqkaq maqpar jav mae. Aqdui hawr-eu Miqyaer yawkaq saqpar maqpar jav-euq mae. Teubaqda nae iqnan aqduimaf Miqyaer-or, Aqda-or laer kur nya lar ma. Teubaqda nae aqduimaf Miqyaer-anr nawr yawlaeq aqjeq-anr khawf, nawr aqgeujeq noeq khawf, Aqda-or dawrcoeni-euq aqyawf-anr sharpyaeq nya lar-eu ma. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae shafdawr-eu jeq bidzae-awr, Miqyaer Aqda hawr iqbax iqbax mr mirnae-euq yawshaef khanqsaer bidm khoer, iqnan Miqyaer aqduimaf-anr hawluf mae. Or, heughaq ngaqbur ngaqli heughaq, ngaq-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan mirnae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar shaw-awr nae, ngaq-euq yawshaef aqyawf lafkhoer jav mae. Miqyaer aqduimaf-anr hawkhof le ngae, yawjawf nga iqbaxzaq nga laer maqpar haw mae. Aerkhawf, ngaq-euq yawshaef heughaq lafkhoer dmkaq luf nga laer Sanqpaq Yeqsur nae mr jeq-anr Sanqpaq Yeqsur hawmawr baqdanae Miqyaer khawf aqdui-anr heulof-aer hawluf mae arlawr deuq-anr. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq zaq ghawqmyani-anr yawshaef khanqsaer javduq-anr sheuqghae ngae, aqyawfmaf-anr kakhof-awr sheuqghae-euq shaq-eu zanq-eu deuq-euq lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr bibyan lar-eu mae. Tsaq duidui mae. Yawqjeq navluf Miqyaer gharduq mae. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Iqnan aqduimaf-anr tiqpov parbi naeq mawf-eu dzer lafkhoer deuq aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr sheuqghae tiqjawr, yawshaef khanqsaer huiq-eu lafkhoer jawrduq-anr bi urler mae laer. Iqnan aqduimaf heugar maqpar jawr nae aqgeu nae shir lef-awr khawf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byan duidui-eu mqtav mirkhanq-anr heugar yajawr ler mae laer heu-aq, Miqyaer nae baetaq-euq tsaq duidui mae laer ardanq bae ngae nae-euq Miqyaer nae Aqda iqbax bae ngae nae tsaq duidui-eu yawshaef khanqsaer byan mqtav mirkhanq. Teugar durni-euq iqnan aqduimaf shir-awr nae khawf Sanqpaq Yeqsur jan mirnae yawshaef khanqsaer byan duidui-eu heugar deuq-anr aqyawf sheuqghae naeqlaf-eu mae laer marjawv ni aertaq-euq mae. Arsaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr jeq bifnaeq laf-eu nga aernar, shir deuq tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr bi hageuf ni Sanqpaq Yeqsur Miqyaer nae bi byaerdzae-euq mae. Miqyaer aqdui-anr bi hageuf ni Sanqpaq Yeqsur Miqyaer nae bi byaerdzae-euq mae laer-eu, Aqda mrle-eu baqdanae-euq aqdui Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu jeq maqpar jav-eu mae. Aqdui Miqyaer naeq-aer ofler jeq maqpar jav-eu mae. Aqdui Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir mae. Tsawrhaqzaq khawf ni pov duidui-eu mae nar, Baqburloq-eu nymr gor tsov-awr Miqyaer mirkhanq jawrgar le keuvle laer-euq, tanqpaq maqma kawr duq tanq-awr khoerjeq-anr ghoe-eu heujeq-anr ghoe-awr Aqda Miqyaer jawrgar of keuvle ma laer-euq, of davler ma laer tsawrhaqzaq laejae duidui luf mae. Aerlaw-awr khawf tiqjeq gardeur maqtsoeq-a tsawrhaqzaq nae mr-eu jeq-aq. Teumirnae-euq Miqyaer aqsurghaq bi ka ngaq-aer nar, Yeqsur Kali aqdui gharduq tsawrkaq bijawr le-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr mae. Aqyawf-aq tsawrhaqzaq pyeuf-eu Yeqsur Kali mae. Hawsher, aqyawf-aq tsawrhaqzaq pyeuf-eu Yeqsur Kali mae. Teumirnae iqnan aqduimaf naqgor lawrgawv maqaer lawjmr le caev ma laer ngeur nar aqjeq janr la? Saqpaq ya le caev-a, lawjmr le caev-a. Arlawq, teugar durni aqduimaf Miqyaer jawrgar ghofler ma aernar, Yawqha ghaq-anr yawqha maqya ghoe-aq, Sanqpaq Yeqsur nae lawjmr pyeufle-euq darkawq lafyaq irhmq-anr ghoe-awr nae yadav ler nya-eu taef mae laer aernaeq mawf mir-awr de. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer taq-euq, dzeurlar ngae nawmaf garmanr kaq gar dzawr khawf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqyawf-euq siq baqdanae nymr dawqpae paeqlar-euq mae, nymr dawqpae paeqlar-euq mae laer aertaq mae yur deuq de. Teumirnae-euq ngaq nae maeqghae-eu heu siqjeq-aq, heumyav maqtser jav mae. Aerkhawf siqjeq heu baqdanae taef-aer khawf kuf duidui-eu byan duidui-eu jeq pyeuf mae laer ngar jan ma. Teumirnae nawr hawr ngar heu taf nar, Yeqsur Kali-anr jan ma aer tsawrhaq deuq-aq, dawq heudeuq yasiq nya-euq mae. Nawr kakhof jeq taef-aer za-awr nae ghaqma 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 laer taef aer nae jir mq nga. Yawmuiq mae. Aerkhawf kakhof jeq za lafkhoer garnae or guiqlanq teumyav myav-aer javlaw hawr nga laer-euq marjawv ni yawdaef daef lafkhoer nawr deuq siqduq nar, nawr coq-ir khar maqza. Miqyaer nawq-eu lafkhoer dzawr nae nawq-eu lafkhoer murjur jur-eu jeq shaq-eu zanq-anr guv-eu gar jeq keuvle khawf zifdan ni daefnya mae laer ngar jan ma. Arlawr nyir deuq-or, heumirnae-euq ardanq baepov hawr-euq heudeuq dawqtawvluf, nawr ngar yagaq ngeur nar saqlaq deuq khawf aqcawq maeqnaeq nya. Aqyuif aqnyir deuq yagaq nar khawf nawq-eu nuijan myaqlar-awr ziflar taef-a laer ngar noeqtmq ma-awr de. Heumirnae yagaq yawqghaq naeq khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle taef-a laer ngar noeqtmq ma. Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur.